Bismillahirrahmanirrahim. Wa ba'du lan anapun sause kang tinutur. Fa'lam mongko weruha sira. Biwujubil ma'rifati kelawan wajibe ngaweruhi. Min wajibin bayane saking sifat wajib. Lillahi kang tetep kedue Allah isyrina ing 20 sifatan apane sifate. Nah, jadi nadzuman yang kelima ini berisi penutup dalam pembukaan. Jadi wabatu itu intinya setelah membaca basmalah, hamdalah dan sholawat. Kiai Nazim mengingatkan kepada seluruh umat muslim bahwa biwujubil ma'rifah, wajibnya mengetahui sifat wajib Allah yang 20. Jadi hukum mengetahui sifat wajib Allah yang 20 itu wajib syar'i. Apabila dikerjakan mendapatkan pahala dan apabila ditinggalkan mendapatkan dosa. Adapun wajib pada lafadz min wajibinillahi itu menunjukkan sifatnya Allah, yaitu sifat yang mesti ada pada Allah. Ai wabatu tegese wabatu sause kang tinutur. Ai wabatu zikri tegese sause nuture ingsun al basmalata ing basmalah wal hamdalah lan hamdalah wa sholata lan sholat wassalam lan salam. Jadi maksudnya itu setelah saya membaca basmalah, hamdalah, sholawat dan salam. Fa aqulu mongko ngucap ingsun laka maring sira iklam. Iklam murasira a'rafa tegese ngertiyo sira wa tayaqona lan yakino sira ayyuhal mukallafahu wong mukallaf. Isyrina ing 20 sifatan apane sifate wajibatan kang wajib lillahi kang tetep kedhe Allah taala halim maha luhur sapa Allah ala tafsili ing atase perincian. Jadi setelah saya membaca basmalah, hamdalah, sholawat dan salam, kemudian saya mengatakan kepada Anda bahwa ketahuilah. Nah, ketahuilah di sini kok a'raf wa tayaqona. Maka harus diketahui dan diyakini bahwa kewajiban setiap orang mukallaf itu mengetahui 20 sifat wajib Allah dengan perinciannya. Dan ini ala tafsil dengan perinciannya. Li'anal ma'rifata krana sak temene ngawruhi isyrina sifah wajibatun iku wajib ala kulli mukallafin ing atase saben-saben wong mukallaf. Karena sesungguhnya mengetahui sifat wajib Allah itu hukumnya wajib bagi setiap orang mukallaf, yaitu wajib apabila dikerjakan mendapatkan pahala dan apabila ditinggalkan mendapatkan dosa. Wa khadhar lan wadiya sira ani taklidi saking taklid. Fayakuna mongko sebabe ana imanuka apa iman sira mukhtalifan iku nulayani fihi ing dalem wajib. Jadi yang perlu dikhawatirkan itu jangan sampai kalian taklid. Karena apa? Karena taklid itu akhirnya iman kalian itu belum termasuk iman yang dikategorikan wajib. Qauluhu i'lam. Qauluhu utawi dawuh Kiai Nazim, i'lam rupane dawuh i'lam. Iku bimakna a'raf kelawan nganggo maknane a'raf. Ka qaulihi ta'ala kaya dawuh Allah taala. Rupane dawuh la ta'lamunahum Allahu ya'lamuhum. La ta'lamuna ora padha weruh sira kabeh. Hum ing wong akeh. Allah balik utawi Allah ya'lamuhum iku ngawruhi sapa Allah hum ing wong akeh. Ela ta'rifuna tegese ora weruh sapa sira kabeh hum ing wong akeh
Allahu bali utai Allah ya arifu iku ngawuri sapa Allahum ing wong akeh. Falidzalika mongko krana are mengkono-mengkono qauluhu ta'ala ittaba'a manut hu ing qauluhu an-nazimu sapa Kyai Nazim. Jadi kenapa menggunakan lafaz iklam? Karena iklam bimana araf, itu karena Kyai Nazim ikut firman Allah yang berbunyi la ta'lamunahum Allah ya'lamuhum. Ya maksudnya adalah la ta'rifunahum Allah ya'rifunahum. Allah ya'rifuhum. Qauluhu biwujubil ma'rifah. Qauluhu utawi dawuh Kyai Nazim biwujubil ma'rifah rupane dawuh biwujubil ma'rifah. Wahina idzin mongko semangsane iki fayataati mongko butuh maf'ul apa iklam ila maf'ulin maring maf'ul wahidin kang siji. Artine maf'ule sing dimaksud maf'ul kang siji itu biwujubil ma'rifah ing wajibe ngawruhi. Qala dawu Al-Fayyumi sapa Imam Fayyumi fil Misbahi ing dalam kitab Misbah. Rupane dawu wa idza kana. Lan hari kalane ana alama apa lafat alama bi makna yakin kelawan nganggo maknane yakin. Ta'ati mongko butuh maf'ul apa alama bi makna yakin ilasnaini maring maf'ul loro. Wa idza kana lan ari kalane ana apa alama bi makna arafa kelawan nganggo maknane arafa ta'ati mongko butuh apa alama bi makna arafa ila maf'ulin maring maf'ul wahidin kang siji. Intaha usutuk apa qauluhu Fayyumi. Jadi menurut Imam Fayyumi dalam kitab Misbah itu apabila alama bimaknal yakin itu membutuhkan dua maf'ul. Tetapi apabila bimakna arafa itu membutuhkan satu maf'ul. Wa inna ma'abaro lan angin pestine gawe itibar. An-nazimu sapa Kyai Nazim. Bi a'lama kelawan lafat a'lama tambihan iku krana ngelingake lisami'i maring wong kang ngrungu ala annama ing ngatasé sak temene perkara yulki kang tumiba ilahi maring ma minal qauli saking ucapan yalzamu mongko wajib hifdzahu apa ngapalake qaul. Li'annahu korona sak temene kaul aslu kulli khobarin iku asale saben-saben khobar. Wa isyaratun lan gawe isyarah sapa Nazim ila anna kasbul ilmi maring sak temene nupre ilmu afdholul iksabi. Iku luwih utamane penggawean. Jadi kenapa memakai lafaz iklam? Itu karena Kyai Nazim mengambil sebuah pelajaran bahwa dengan iklam itu mengingatkan kepada orang yang mendengarkan bahwa segala sesuatu yang terucap itu wajib dihafalkan. Karena asal dari semua khobar itu adalah ucapan. Selain itu juga memberikan isyarat bahwa sebaik-baik perbuatan atau pekerjaan adalah menuntut ilmu. Walam yakul lan ora pisan-pisan ngucap sapa Kyai Nazim ifham ing lafadz ifham li'annal amro krana sak temene perkara bil fahmi kelawan faham istada'a iku ngajak utawa narik apa faham kalaman ing kalam sabikon kang dhisik yufamu kang den fahami apa kalaman sabikon. Walam yujad lan ora pisan-pisan den temu apa kalaman sabikon huna ing dalem kene-kene nazm. Jadi kenapa kok tidak menggunakan ifham? Karena alasannya Kyai Nazim itu perintah ifham, perintah memahami itu jelas harus ada
kalimat yang terdahulu yang perlu difahami. Berarti fahamilah itu berarti ada kalimat-kalimat sebelumnya yang perlu difahami. Sedangkan di sini itu tidak ada kalimat yang dulunya tidak ada difahami, karena penjelasannya itu sesudah ini, sesudah nazam ini malah, bukan sebelumnya. Jadi menggunakan kalimat ilam, bukan ifham. Walam yakul, lan ora bisa ngucap sapa Kyai Nazim adri ing lafat adri. Li anal amro krana sak temene perintah bidaroyati kelawan ngerteni yaktandi iku netepi apa diroya tahsilal ilmi ing hasile ilmu ala taati ing atase perkara kang bakal kelaku. Di ana diroyata krana sak temene diroya ya diroya al ilmu iku ilmu al hasilu kang hasil apa ilmu ba'da tafakuri ing dalem sawise mikir. Jadi kenapa kok Kyai Nazim tidak menggunakan kalimat adri? Karena perintah diroya itu menuntut akan hasilnya sebuah ilmu sesudahnya. Jadi tuntutan untuk mendapatkan ilmu sesudah membaca itu adri atau diroya. Karena li'ana diroya ya al ilmul hasilu ba'da tafakkur. Karena diroya itu ilmu yang dihasilkan sesudah berpikir. Walam yakul, lan ora pisan-pisan ngucap sapa Kyai Nazim ikra ing lafat ikra. Li anal amro krana sak temene perintah bil qiraati kelawan maca. Yak taundi iku natrapi apa qiraah tahsilal alfadi ing hasile pira-pira lafat. Jadi kenapa kok tidak menggunakan kalimat ikra? Karena qiraah itu yak taundi tahsilul alfad. Jadi membaca itu harus memenuhi ketentuan lafaz. Jadi harus dilafalkan itu membaca. Walam yakul, lan ora bisa ngucap sapa Kyai Nazim ikhfat ing lafaz ikhfat. Li anal hifdzu krana sak temene ngapalno saunu syai'i iku dadine suwi-wiji alam diyai ngatasé niyak-niyakno. Walawil alfadho lan senajan pira-pira lafat faqatun mongko belakane alfat. Jadi kenapa kok tidak menggunakan lafat ikhfat? Karena menghafalkan itu saunus syai', terjadinya segala sesuatu anil dia, ditakutnya akan terjadi sesuatu karena menyia-nyiakan. Kalau lupa itu kan berarti sia-sia. Senajan walaupun hanya beberapa lafaz. Jadi kalau menghafalkan itu kemungkinan bisa lupa. Nah, itu kan berarti menyia-nyiakan hafalannya. Walam yakul, lan ora pisan-pisan ngucap sapa Kyai Nazim isma ing lafaz isma. Li annal amro krana sak temene perintah bisam'i kelawan ngrungu. Yak tadi iku natrapi apa sima tahsilal lafzi ing hasil lafat faqatun mongko hale belakane lafat. Jadi kenapa kok tidak menggunakan kalimat isma? Karena perintah mendengarkan itu hanya akan menghasilkan lafat saja. Jadi kurung lafate sudah beres. Angger mendengarkan. Wal maksudu utawi maksude guna ing dalam kene ai iklam tahsilul ma'ani iku hasile ma'ani
ala wajhil jazmi ing atase arai tetep bisuratin kelawan cepat. Tadi maksudnya kenapa kok menggunakan iklam itu agar mengerti maknanya dengan cara yang lebih cepat. Jadi menggunakan iklam itu bisa mengerti maknanya dan dengan cara yang lebih cepat. Wa qauluhu biwujubil ma'rifati. Wa qauluhu utawi dawuhe Kiai Nazim biwujubil ma'rifati rupane dawuh biwujubil ma'rifah muta'alliqun iku gumantung apa biwujubil ma'rifah bi'iklam kelawan lafad ilam. Fal ba'u mongko utai ba lil mulabisati krana mantesi multabisan tegese maesi apa ba biwujubia maring wujube ba. Jadi dawuh Kiai Nazim biwujubil ma'rifah itu kalimat biwujubil ma'rifah itu masih terikat dengan iklam. Nah, adapun baknya itu mula bisa untuk agar sesuai. Wa qauluhu min wajibin. Wa qauluhu utawi dawuh Kiai Nazim min wajibin rupane dawuh min wajibin. Iku bayanun dadi penjelas lil isyrina maring lafat isyrina. Nah, sedangkan min wajibin itu menjadi bayan dari lafat isyrina. Wa qauluhu utawi Kiai wa qauluhu lan utawi dawuhe Kiai Nazim isyrina rupane dawuh isyrina maf'ulun bihi iku maf'ul bih li iklam kedua lafat iklam. Jadi isyrina itu menjadi maf'ul bih dari lafat iklam. Wa qauluhu sifatan. Wa qauluhu utai dawuh Kiai Nazim sifatan rupane dawuh sifatan. Tamyizun iku dadi tamyiz. Mufassirun kang jelasake apa sifatan lima maring barang waqo akang tumiba alaihi ing atase ma isruna apa 20. Jadi sifatan itu mufassir memperjelas dari lafaz isyrina yaitu sifat 20. Wa huwa utawi sifatan mangsubun iku den waca nasab bi isyrina sebab lafaz isyrina. Kama kaya katerangan kala kang dawuhake hu ing ma Asy-Syarbini sapa Imam Syarbini. Yakni ngersakake sapa Imam Syarbini ing annahu sak temene kelakuan yajibu wajib ala kulli mukallafin ing atase saben-saben wong mukallaf bisyar'i kelawan hukum syara. Apa ayarifa nyento ngaweruhi sapa mukallaf isyrina ing 20 sifatan apane sifate mufassilatan tur perinciane ma'itikotin semertane ngeyakini annalillahi sak temene lillahi iku kedhe Allah taala wajibatun iku pira-pira wajib wa kamalatun lan pira-pira kasempurnaan la tatanahi kang ora ana pungkasane. Wa haqiqatul ma'rifati lan utawi sejatine ngaweruhi ya haqiqatul ma'rifah al jazmu iku mesti al muwafaqu kang nyocoki lil haqqi maring perkara kang bener ang dalilin saking dalil. Nah, jadi dari kalimat tersebut tadi in wajibin tadi milillahi isyrina sifah itu menurut
pendapat Imam Syarbini itu bahwa setiap orang mukallaf wajib secara hukum syar'i untuk mengetahui 20 sifat Allah secara terperinci dengan keyakinan bahwa bagi Allah itu ada sifat-sifat wajib yang sempurna. Saya ulangi lagi. Jadi menurut pendapat Imam Syarbini bahwa setiap orang-orang mukallaf, orang mukallaf itu orang yang akil balik, secara hukum syariah itu wajib mengetahui 20 sifat Allah secara terperinci disertai dengan keyakinan bahwa bagi Allah itu ada sifat-sifat wajib tersebut dan kesempurnaannya yang tidak ada batasan. Karena hakikat mengetahui iku ajasmu mesti harus sesuai dengan kebenaran dari dalil yang ada. Jadi sifat-sifat tersebut yang wajib bagi Allah itu sesuai dengan kebenaran beserta dalil yang mendukungnya. Wa ammat taqlidu lan anapun utawi taklid. Fahuwa mongko utawi taklid i'tiqadun iku keyakinan mumun kang nyimpen apa i'tiqad qaulal ghairi ing omongane wong liya wa fi'lihi lan penggaweane ghair wa takririhi lan ketetepane ghair min ghairi ma'rifati dalilin saking tanpa ngaweruhi dalil. Jadi yang dimaksud dengan taklid itu keyakinan yang disandarkan pada ucapan orang lain, pada perbuatan orang lain, dan pada ketetapan orang lain tanpa mengetahui dalil sama sekali. Nah, taklid yang seperti ini itu dalam ilmu tauhid tidak boleh. Karena paling tidak kita harus mengetahui dalilnya. Wa khurija lan den jabaake bidzalika kelawan mengkono taklid at-talamidatu sapa pira-pira murid bada ayursyida ing dalem sause nuduhake hum ing talamida al-asyahu sapa pira-pira guru lil adillati fahmi maring adile mahami arifuna tur padha ngawuri sapa talamida la muqalliduna ora taklid kabeh sapa talamida. Jadi dikecualikan dari taklid, yaitu murid-murid yang sudah mendapatkan petunjuk dari seorang guru atau dari guru-guru tentang adilnya memahami, sehingga mereka arifuna mengetahui dan bukan termasuk golongan orang yang taklid. Jadi talamid yang sudah mendapatkan petunjuk dari gurunya itu termasuk arifun, orang yang mengetahui, bukan orang yang taklid. Wa khutalafa lan beda-bedane pendapat fiman ing dalem wong qallada kang taklid sapa man fi ilmil aqaidi ing dalem ngawuri pira-pira akidah. Ala sittati aqwalin netepi ing atase 6 pira-pira pendapat. Jadi perbedaan pendapat tentang orang-orang yang taklid dalam ilmu akidah itu ada 6. Al-awalu utai kang kawitan al-iktifa'u iku cukup bitakliti kelawan taklid mal isyani semertane argumentasi ingkana lamun ono
fihi ing dalem taklid ahliyatun nadhari apa wong kang pinter mikir. Wa ila lan lamun ora ahliyatun nadhar fala isyana mongko ora ana argumentasi iku maujud. Jadi pendapat yang pertama, taklid itu dianggap cukup apabila orang yang taklid itu pandai berargumentasi. Tapi apabila tidak pandai berargumentasi, maka dianggap tidak cukup. Hadza utawi ikilah iktifa'u bitaklidi ma'al isyan huwa ya hadza alladzi kang iktamada kang wis netepake hu ing alladzi al ulama'u sapa pira-pira wong alim. Jadi ulama-ulama atau orang-orang alim itu menetapkan seperti itu. Jadi apabila orang itu pandai berargumentasi, itu taklidnya sudah dianggap cukup. Jadi masih ada pemikiran-pemikiran itu tidak terima apa adanya. Qala dawu Iwadul Ghumrawi sapa Imam Iwad Al-Ghumrawi. Rupane dawu in rumta ilmal asli kul mujtahidan ila akhirih. In rumta lamun ngalap sira ilmal asli ing ilmu asli. Kun mongko ana sira mujtahidan iku wong kang nemen-nemeni. Walau tuqallid lan aja pisan-pisan taklid sira. Fal khilafu mongko utahe persulayan ing dalem taklid qotbada iku teman-teman pertelo apa khilaf. Jadi pendapat Imam Ghumrawi itu apabila kamu ingin mendapatkan ilmu asli atau ilmu sejati, maka kamu harus menjadi orang yang bersungguh-sungguh. Jangan taklid. Karena dalam taklid itu banyak perselisihan. Wal qaulatu utai pendapat as-sahihatu kang bener, asyahiratu tur kang kuncara. Isyanuhu apa argumentasine taklid ingka nalamun ono sapa muqallid dza basyiratin iku wong kang duweni ilmu. Jadi pendapat yang sah dan terkenal itu apabila taklid itu harus mempunyai argumentasi. Jadi bagi orang-orang yang mempunyai ilmu itu boleh taklid. Tapi ada argumentasinya, ada alasannya dan bisa menguraikan alasan tersebut. Qauluhu in rumta utawi dawuhe Imam Iwad Al-Ghumrawi in rumta rupane dawuh in rumta ai tolapta tegese nupre sira. Artine maknane rumta iku tolapta. Fababu mongko utawi babe tolap kola iku wis den dawuhake apa babu. Jadi masalah bab imrumta itu sudah masalah menupre ilmu asli atau ilmu sejati sudah dijelaskan. Qala wa qauluhu lan utawi dawuhe Imam Iwad Al-Ghumrawi dza basyiratin rupane dawuh dza basyiratin ai sahibu ilmin iku tegese wong kang duweni ilmu. Dadi maksudnya dza basyiratin iku orang yang mempunyai ilmu. Wa ijma'u lan den jamak apa basyira ala basairin ing atase lafat basair. Dadi jamake basyiratun itu basair. Bi khilafil basori kelawan nulayani lafat al-basori. Al-basoru alladzi kang wa utawi al-basoru ar-ru'yatu iku ningali. Jadi basiro dengan al-basoru itu beda. Kalau basiro itu orang
yang berpikir, yang mempunyai ilmu. Tapi kalau al-basaru itu maknanya melihat. Faizma'u mongko den jama apa al-basaru ala absorin ing atase lafat absor. Tadi jamak dari al-basaru iku absor. Beda. Jadi jamaknya basiro itu basoir, kalau jamaknya basorun itu absor. Asani utai kang kaping pindho. Adamul iktifai iku ora anane cukup bihi kelawan taklid. Fayakunu mongko ono al muqallidu sapa wong kang taklid kafiron iku kafir. Jadi pendapat yang kedua itu tidak adanya cukup dalam taklid, maka orang yang tetap taklid itu dihukumi kafir. Jadi kalau tidak cukup taklid, jangan taklid. Karena kalau tetap taklid itu akan dihukumi kafir. Wa alaihi lan iku ing atase ikilah adamul iktifa bihi As-Sanusi berpendapat sapa Imam Sanusi. Jadi pendapat adamul iktifai bihi fayakunul muqallidu kafiron itu pendapat Imam Sanusi. Qala dawa Abdurrahmanu al-Manili. Sapa Abdurrahman al-Manili. Wa hadza utawi ikilah adamul iktifa al-qaulu iku ucapan mabniun kan tetep alaman ittaklidi ing atase nyegat taklid. Wa innal ma'rifata lan sak temene ma'rifat syartun iku dadi syarat fi sihhatil imani ing dalem sahih iman. Wal haqqu utawi benere khilafuhu iku nulayani taklid. Jadi pendapat Imam Sanusi tadi itu diperkuat dengan pendapat dari Imam Abdurrahman al-Manili, yaitu adamul iktifa. Itu sebuah ucapan yang menetapkan larangan terhadap taklid. Kenapa kok taklid dilarang? Karena ma'rifat atau mengetahui itu adalah syarat utama bagi sahnya iman. Tadi kita iman itu harus mengetahui dulu, harus mengerti, mengetahui. Karena apa? Yang benar itu kita tidak taklid. Asalisu utai kang kambing telu al iktifa'u iku ngalap cukup bihi kelawan taklid mal isyani semertane argumen mutlakon kelawan mutlak. Ai sawa ungkana tegese padha uga ana fihi iku ing dalem isyan ahliyatun opo ahli linnaudhori maring mikir amla utawa ora ahli nadhor. Jadi pendapat yang ketiga itu taklid dianggap cukup apabila dalam bertaklid itu mempunyai argumentasi. Jadi secara mutlak dianggap cukup apabila bisa berargumentasi. Baik orang yang berargumentasi itu tersebut ahli dalam berpikir ataupun tidak. Jadi yang ketiga, taklid yang dianggap cukup itu apabila dalam bertaklid bisa mengutarakan pendapat atau bisa berargumentasi. Baik argumentasinya itu orang-orang yang ahli dalam berpikir ataupun tidak. Qala dawu al-Manili sopo Imam Abdurrahman al-Manili. Wa huwa utawi iktifa'u bi ma'lisan mutlakon mardudun iku den tolak. Jadi pendapat Imam Abdurrahman al-Manili
kalau iktifa'u bimal isyan mutlakon itu ditolak, tidak setuju. Sumakola mengkonuli dawuh sapa Al-Manili aidon halimane. Wa mahalul khilafi utawi nggon persulayan iku innama wa angin pestine utawi khilaf fil muqallidi ing dalem wong kang taklid alladzi rupane wong indahu kang tetep ing dalem ngersane alladzi tumakninatun nafsi apa antenge awak bi angkana kelawan yen to ana sapa alladzi bi haitsu law roja'a iku ing dalem nalikane bali sapa alladzi muqallidahu ing taklid alladzi lam yarji ora pisan-pisan bali sapa alladzi wa ila lan lamun ora yarji kana mongko ana sapa alladzi kafiron iku kafir ittifaqon kelawan kesepakatane ulama. Nah, jadi yang ketiga tadi iktifa'u bihi ma'lisyani mutlakon itu Imam Al-Manili tidak sependapat. Karena apa? Karena tempatnya khilaf, tempatnya persulayan. Itu bagi orang-orang yang taklid, itu apabila orang yang taklid tersebut itu sudah tenang. Jadi hatinya sudah tenang bertaklid. Nah, itu tidak boleh. Jadi taklid kalau sudah hatinya tenang, ikut taklid tidak boleh. Kenapa? Bihaitsu law raja'a muqallidahu lam yarji. Jadi apabila orang tersebut harus kembali, harus menarik diri dari taklidnya, tapi dia tidak menarik diri dari taklid, maka orang itu dihukumi kafir. Saya ulang lagi. Jadi pendapat Imam Al-Manili itu orang-orang yang bertaklid itu jangan sampai menjadikan hatinya tenang. Jadi kita kalau dalam bertaklid itu jangan tenang. Jangan menganggap taklid itu cukup. Karena apa? Karena suatu waktu kita disuruh kembali atau menarik diri dari taklid tersebut untuk lebih memahami lagi tentang akidah, dan kita tidak mau kembali, maka kita bisa dihukumi kafir. Iku ittifaqon, kesepakatan ulama. Arabiu ta kang kaping 4 iku annaman sak temene wong qolada kang taklid sapa man Al-Qur'ana ing Al-Qur'an was sunnata lan sunnah al-qat'iyyata kang mesti soha mongkosa imanuhu apa imane man litibaihi krana oleh manut man al-qat'iyyi ing dalil kang mesti. Nah, jadi pendapat yang keempat itu apabila seseorang itu taklidnya kepada Al-Qur'an dan sunnah yang sudah mesti, maka imannya dianggap sah karena orang tersebut ikutnya kepada hukum yang pasti, yaitu Al-Qur'an dan sunnah. Waman lan utawi sapane wong qolate kang taklid sapa man wira zalika ing liyane mengkono-mengkono Al-Qur'an wa sunnah lam yasih mongko ora sah imanuhu apa imane man li adami amnil khoto'i krono ora anane slamete salah ala ghairil maksumi ing atase ora onone kajogone man. Nah, terus selanjutnya orang-orang yang taklid kepada selain Al-Qur'an dan sunnah, maka imannya dianggap tidak sah. Karena apa? Karena tidak ada jaminan bahwa orang tersebut tidak salah. Dan tidak ada terjaganya dari berbuat salah. Jadi
Saya ulangi lagi, pendapat yang keempat itu orang yang taklid kepada Al-Quran dan Sunnah itu imannya sah. Tapi kalau taklid selain kepada Al-Quran dan Sunnah itu imannya tidak sah. Al-khomisu utai kang kaping 5, al-iktifa'u iku cukup bihi kelawan taklid min huir isyanin, saking tanpa argumentasi, mutlakon kelawan mutlak. Li anan nadhari krana sak temene mikir syartu kamalin iku dadi syarat sampurnane iman. Faman mongko utawi sapane wong kana iku ana fihi ing dalem man ahliyatun nadhari iku ahli mikir. Walam yangzur lan ora pisan-pisan mikir sapa man. Fakot taroka mongko temen-temen ninggal sapa man al-ula ing kautamaan. Kadza kaya mengkono famangkana fi ahliyatun ila akhirih zakara nuturhu ing dza al-Bajuri sapa Imam Bajuri. Jadi yang keempat itu taklid dianggap cukup walaupun tanpa argumentasi apabila taklid tersebut disertai dengan berpikir. Jadi masih ada pemikiran. Gak ngelundung nganggur. Tuh. Karena apa? Karena berpikir itu syarat sempurnanya iman. Nah, dan barang siapa, ini menurut pendapat Imam Bajuri, dan barang siapa yang bisa berpikir tapi tidak mau berpikir, maka orang tersebut itu sudah meninggalkan hal yang utama atau sudah merendahkan martabatnya. Jadi kalau kita dikasih kekuatan untuk berpikir, ya harus digunakan untuk berpikir. Mestinya harus digunakan untuk berpikir. Jangan sampai tidak digunakan untuk berpikir. Biarpun taklid tapi masih harus berpikir, bukan ikut bongkoan. Wa qala lan dawu Al-Manili sapa Imam Abdurrahman Al-Manili. Wala hadza lan krana arahe iki lan nadhar. Yakunu ana an-nadharu apa mikir-mikir al-muwassalu kang sambung apa nadhar ilal ma'rifati maring ngaweruhi. Mustahabban iku luwih den demeni. Utawa mustahabban iku luwih den sunatake, luwih den anjurake. Jadi pendapat Imam Abdurrahman Al-Manili yang senada dengan pendapat Imam Al-Bajuri bahwa sangat dianjurkan agar orang yang taklid itu berpikir, yang dengan berpikirnya itu sampai pada sebuah pengetahuan. Nah, jadi kesimpulannya biarpun taklid kita harus berpikir, yang dengan berpikir itu kita sampai pada pengetahuan. Asadisu utai kang kaping 6 iku ana imanul muqallidi. Sak temene imane wong kang taklid sahihun iku sah. Wa yakhrumu lan haram alaihi ing ngatasi muqallid an-nadharu apa mikir wa huwa hale utai nadhar mahmulun iku mengko apa nadhar alal makhluti ing ngatasi kecampuran bil falsafati kelawan ilmu filsafat. Jadi pendapat yang ke-6 itu imannya orang yang taklid itu sah. Bahkan diharamkan bagi orang yang taklid itu berpikir, yang dengan berpikirnya itu akan mengarahkan kepada ilmu filsafat. Nah, hati-hati. Jadi kadang ada orang yang terlalu
mendalami ilmu filsafat sampai mencari hakikat Tuhan, nah itu jelas sebuah kesalahan, kesalahan. Nah itu jelas sudah terbadaya oleh setan. Makanya pendapat yang keenam ini, bahwa imannya orang yang taklid itu sah. Bahkan orang yang taklid itu tidak boleh berpikir. Apabila ketika berpikir itu akan mengarahkan kepada orang yang taklid tersebut bercampur dengan ilmu filsafat. Tuh. Demikian penjelasan tentang nazm yang kelima, yaitu wabatu falam biwujubil ma'rifah min wajibilillahi isyurna sifah. Mungkin masih banyak kesalahan karena kurang pahamnya saya terhadap ilmu tersebut. Dan semoga kesalahan itu mendapatkan ampunan dari Allah, dan semoga dengan ngaji ini kita semua mendapatkan ilmu yang bermanfaat. Semakin hari semakin bertambah ilmu yang disertai dengan hidayah, lebih mengenal Allah dengan baik, sehingga keimanan kita semakin hari semakin bertambah. Wallahu alam bishawab. Akhirul kalam, wallahul muwafiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.